Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyî Panorama Zazakî, an Kirdkî ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. No bername de zî reyna embaz Mehmet Selîm Uzun ma pîya bername rîya ra berê û di mêvanê ma yê bîn, di misafirê ma yê bîn estî. Birêz Avukat Sidqî Zîlan, Amed ra, Diyarbekir ra, û birêz Avukat Muhammed Ata Yüksel, Diyarbekir ra. Şima her di zî xêr amê, sarî şima ser amê. Veng şima nîno. Xeyr mond. Yen, yen, çik nêben. Kek Selîm binê çî herhalde erê yeno, toy nêbeno. Ma no bername de reyna çend temayan ser o vinderê. Ya temaya ma ya vêrin, sê her wext, sê nê hefteyanî peyînan ke ma her wext ser o vindenî, şerê Îsraîl, Amerîka û Îran û rewşa Rojhilata Mîyanîn û tesîrê nê şerê Kurdan ser o, Kurdîstan ser o. Û ma reyna Kurdîstana Başûr de no demo peyîn, yanî erişî yenî kerden, ma nayin ser o vinderê. Û Kurdîstana Bakur de no hefto ku vîyert, peynî heftî de Diyarbekir de yew kombîyayîş virazîya bi namê Platformê Netewî Kurdîstan, an jî Kurd, yew platform ame awan kerden û konferans nê platformî bî, nayê ser o ma vinderê. Û rewşa Bakur bi pêroyî ser o ma vinderê. Temaşekerdoxê erjayê, seke şima zanî, yanî şerê Amerîka, Îsraîl û Îran yew aşm vîyart. Yew aşm ra zêde ro binatê nê dewletan de şer esto. Ge-ge Trump vano ma pîya qisey kenê, ma pîya ameyîş virazê. Îran vano çîyo winayîn çin o, la perro bîn ra ma zanî ke Tirkîye, Misir û tayê dewletanî bînan ser o dayîş girewtiş, an zî pîya qiseykerdiş, an zî alaqe estî, ramenî. Her heme Îsraîl û Îran na aşm de, yanî bê westan, bê vindertiş fuzeyan yanî vir kenê yewbîn rê, la wina eyseno ku fuzê her di peran zî kêm bî, zaf nimendî. Û perro bîn ra Îran bi xo qebul nêko zî bi fuzeyan, bi dronan Kurdîstana Başûr ser o êrîş yenî kerden. Heta nika nizdî 600 fuze an zî dronan êrîşî Kurdîstana Başûr kerde. No hefte ke vîyert, înan ra yew îsabetê keyê birêz Serokê Kurdîstan Nêçîrvan Barzanî kerd. Heta yew zî, yew fuze zî an jî dron zî waşt ke êrîşê Pîrmam keyê birêz Mesûd Barzanî bikiro, la no îsabet yanî nikerd, cuwa ver ame warardiş. Ma înan hemeyan ser o vinderê, ma bi Îran dest pê bikerê. Mamosta Sidqî, ma bi to dest pê bikerê. To nizana ma na mesela qal kerdibî ki nekerdibî. Yanî no şer sera şwero, sinî biqêdo, se beno? Perro bîn ra, tabî heme dinya de aborî ser o bin bî. Yanî Almanya de na reya didina ke motorîn dîzel an jî benzîn hende vay beno. Dinya de zaf hesabê nayî nêkerdibi. O rid ra nika Trump, Amerîka hêna zaf yanî boğazê Hurmuz ser o vindeno. Se vanê no dereq de? Belê. Ino herbê Xezze o, yanî 2023 de şima zonê aşma desine de dest pey ke hewtîyay de. Badê Hizbullahê Lubnanî ew Yemen, hukûmetê Yemenî ke ma vonê Hûsî, yine zî alîkarîyay Filîstînî Hamasî kerde. Yanî verê Hamas hêrişê Îsraîlî ke, yanî daway Filîstîn û Îsraîlî ma vacî şona Hezretê Ademî resena. A mesele ney, ina Hêrişo peye Hamas dest pey ke. Hizbullah wexto ku Yemen zî het yini ke, inî wirdî zî terefdarî Îranî, Îran lojîstîk dono yini. Hetî îdeolojî ra zî girêdayê Îranî bî. Îsraîlî zî hêrişî ay ke, suîqastî kerdî sewna. Inkay fom bena ke Reîsî Cumhurî Îranî zî Îsraîlî aya helîkopterenî vista ona yena fom kerdiş. Badê elenî suîqast kerdî. Tira pey 12 rojî Amerîka hêrişê Îranî ke. Tira pey inka ina aşmika Îsraîl û Amerîka pîya hêrişê Îranî kenî. Yanî mesela Îranî û Îsraîlî teyna nîya, Amerîka zî monda, Îngiltere zî verî lojîstîk dayne Îsraîlî. Eger ma raştî persî se, Tirkîye zî lojîstîk dona Îsraîlî. Hema zî petrolê Azerbaycanî Tirkîye sera şono Îsraîl. Yanî inê dewleta Îsraîl û Amerîka û Tirkîye tengone de nê. Amerîka petrol ya yayîr bes o. Gaza ya zî yayîr bes o. Heta roşena zî. Yanî vona îhtîyacê kumî esta petrol biroş biderdo, gaz biroşo. Ey Orusî zî, yanî Rusya zî îhtîyacê ya teber çin ya, gaz, petrol şêna xwu îdare biko. Tirkîye petrolê ya zaf çin o, feqet inê borê ey Azerbaycanî, Tirkmenistanî ay ra vêrenî. Tirkîye sera vêrenî. Ey Îranî hinî demek ay tesîs yenî wexto bombabaran kerdê, inka gaza Îranî ay kerda. Yanî hin nîna, inka qefelîyaya. Herhalde xesar virazîyaw, yanî tesîson di yin de. Yanî Tirkîye hetê petrol û gaz ra tengona de nîya, Rusya tengona de nîya, Amerîka tengona de nîya, Îsraîl zaten temîn keno, inê emir de ye Îsraîl de. Yanî Tirkîye, Amerîka, Azerbaycan, Almanya, Îngiltere tip emrê Îsraîlî de. Yanî yew tengona Îsraîl zî çin, lojîstîk, sîlahe, perey, wexto ku ay bibo heme alîkarîye kenî. Tengona ay ki petrol gaz roşenî yinî rî zirar o. Yanî Emarat ma vonê, Kuweyt, Qatar, Bahreyn, Îran zî daxîl, Suudî zî yew tedbîrê xwu nêvco girewtî. Xetay neftî ey petrolî berda hetonî behro bî. Halîle Çîn zirar veyneno zaf, Kore, Kore Başûr, Japonya, inê toy dewletî zaf zirar veynenî. Eger hedefê pîl, yanî Çîn o se, ino herb ra Çîn zaf toy, Hindistan zî tabî esto, zirar veyneno. Yanî hîna petrol fîyetê beno vay, wexto bi vay Amerîka zî kar kena, Rusya zî kar kena. Ay inî bînî zî seba ke nişnî biroşî kar nêkenî. Feqet sewna zî wexto Îranî hêrişê inî cayon bînon ke tesîs yine eskerî, qereqolî yine, sîlahî yine, heta toy bajar yine, tab mesela Qatar. Hem Îngilîstan weyra esto, hem Amerîka weyra esto, hem Tirkîya eskerîya weyra estî. Zaf hêrişî Qatar hînî in rocu peyanon de çinî yo. Belê, îta de yo pers, yanî Îran seke tu va, erişî dewletanê cîranan û hêna zafê Körfez keno û erişî Kurdîstana Başûr keno. Her çiqas Kurdîstana Başûr, yanî îdare kerda, serekî Kurdîstana Başûr vanî ma no şer de nîyê, eleqayê ma no şer çin ya, reyna zî erîş keno. Erîş nê, sebebê nê erîşanê Îran çi yo gelo? Hem nuzdî Îranî hem mesafe hîna şîno, ay mesafe fuzey Îranî heme ma vaj dê resenî. Toy zaf tira nuzdî, Bahreyn yanî 200 kîlometre zî çin, 200, toy 500 kîlometre Kurdîstan zî, yanî sînorîyey de nuzdî xwu ra. Halî de ine dewletî ki ma vajî quwetê esto, hêzê esto sey Tirkîye, mesela Încîrlik esto, 12 noqtayî de hewna, ma vajî qereqolê yine ey NATO, ewt noqtayî NATO estî, radarî estî muhîmî, Îsraîl zî îstîfade keno ni meselo ra. Çunkî çîyo ke Amerîka bizono, Îsraîl zî zono. Çunkî Amerîka îstîfade bike, halîle hêrişî Tirkîya nêkeno. Yanî ini rocona di rocî yo, ini teyarey Amerîkayî pîlî, ay ki bombardiman kenî, ay ki vonê B-12, 12 falan, Încîrlik de toy, yanî îdia esta vonê weyra şî omey weyrayî. Halîle sewna meseley estî. Feqet seba ke Tirkîya quwetlî ya, sewna meseleyî zî estî, hêriş nêkeno. Kurdistan seba ke zeîf o, yanî sewna sîlaha yey, sewna yey ma vacî ordî ay nîyo, ey Kuweyt zeîf o. Yanî ma vonê yanî dewletê Erebonî ayoy. Hem nuzdî hem zî qayîl o krîz bibo, yê wexto nîş petrolê xo ay vonê belkî Îsraîl û Amerîka mecbur bikî, daha zîyade Amerîka agirbestekî bibo. Yanî hedefê Îranî zî ina yo. Wazeno ina tengasî ra bixelesîyo. Amerîka zî, yanî yew zirarê Amerîka çin o, ey diyinî zî zaf behs kenî vonê Amerîka Îran îşxal bikunî ku hewayê Îraq û Afganîstan, ay hewa yew nêtê Amerîka naseno. Feqet wazeno herhalde ino Körfez weyra ay biku, yanî kontrol biku. Wexto ku weyra Amerîka rehet o ay zî, Îranî rê zî rehet o eger ay nêbuse. Yanî hukmatê nêbedelîyo ew bişîyo in hewa da sîlahê ay ki desta dewam bik, ma nêzon çindi cephaneyê esto, çin yo, çindi quwetê mendo, nêmendo. Yanî bi hîrê, di hîrê hukmatê Îranî zî aktorîyey bedelînî. Ay ki kişay herunda yin de nesla bîn omeya. Inî çawa duşmiş benî ma nêzonî. Yanî Amerîka û Îran kum kontrol biku, ay bînî zî, ay dewletî şinikî ki hanî Xelîc de dormele, yî zî girêde ena meseley. Yanî nişnî xo serî yew rar veynî. Amerîka ew Îran. Îran seba ke xura axa yê hanîya seraser, xura yê vonê ewta Hurmuz, vonê boğazê ayo Hurmuz yo, ay zî toy zî vonê ey Basra, Ereb yo, ayo reqabet de. Yanî toy vonê ey ma, inî bîn zî vonê ey ma. Wir sînordaş yewnonî. Yanî Îran û Amerîka dest de. Ay dewletî bîn zî ancax mêlê Amerîka bikî ya zî cephey Îranî de bî. Halê hazir cephey Îranî de elenî yew dewlet çin a. Feqet lojîstîk eceba Çîn çiqas ma vacî şewirmendon bierşawi, inî meseley sîlah û falan belkî bi ma vacî nimite çî alîkarî bike ew Orus. In dewlet bîn çew ay nêvato ez Belê. Taraf Îranî yo. Talîbanî yew çik va, Talîban zî quwetê çin yo. Ew Hûsî tira dûrî Yemen. Belê, nizanim. Belê. Yanî halê hazir Ewropa Amerîka zî terk kerda, ona aseno. Halê hazir Amerîka, Îsraîl bênetey Îranî de ino herb ha dewam keno. In dewletî bînî zahîren vonî ma bêteref î, ona vonî, vonî ma sulh wazenî. Ewropa zî va, ew Tirkîye zî vona. Feqet fîlîyat de ona nîya, yanî lojîstîk donî Îsraîlî. Tirkîye bi petrol, ma vacî Azerî, ey Azerbaycan Tirkîye sera şino. Almanya heme hewa ra xwu ra bindest Îsraîl ya. Îngiltere her çiqas vacî mutefîkê Amerîka yo Îsraîl. Muxalefet yîni Trumpî rê yo. Yanî nêvonî ma dewleta Amerîka muxalîfî. Tirkîye zî ona vona. Vona ez muxalîfê Netanyahu yo. Ez Îsraîl çik nêvona, Amerîka çik nêvona. Yanî dirîyey kenî, munafiqey kenî, yanî dewletî bînî zî. Belê, spas kena. Belê, mamosta Muhammed. Yanî tu, gorê to armancê nê şerî çi yo, nê şer ra çi vecîyo, çi tesîrî ey Rojhilata Mîyanîn û Kurdan ser o bibo? Yanî raştaya ci ena ke bol vêşî zaf hetê na şer estê. Xususen ma şenê vajê ke na şer Îran û Îsraîlî mîyan de bena. Feqet wexta ku ma çarçewon de hera de winîyenê, ma vînenê ke aktorê nê şerî cayê ra Çîn o, cayê ra zî Amerîka bi xo yo. Yanî Amerîka esasen şerên do ma vajê tîcaretî, bazirganî Çînî vero o dano û saha de zî zey şerê Îran û Îsraîlî aseno. Yanî helbet Îsraîl û Îran zî ma vajê dîrok de, tarîx de duşmenê pê yê. Heta nika pê ancîyayê, ca ca ameyê pê ver, heta ma vajê duşmeneyên de qedîm înan mîyan de esta, feqet çerçewon de hera de wexta ma winîyenê, eynî zey ma vajê a têkilîya Îran û Îsraîlî mabeynê Amerîka û Çîn zî esto. Çîn, yanî dîrok de ma nameyê Çînî tîcaretî het de tim û tim vînenê. Yanî Çîn tîcareta tim vernî şina, xwu dana vernî û Amerîka zî cayê ra hem emperyal wazeno bibo, xurt bibo û cayê ra zî wazeno tîcaretê dinyayî bigîro xwu dest. Yanî cayê ra o madeno ku erdî bin ra vijyeno, petrol ra, neft ra bigî, gaz, heme madenî wazeno ku ci dest bo û ey îdare bikero. Heta wazeno dinyayî pêro, ma vajê, xerac ra girêda. Yanî Amerîka nêwazeno ke dinya de jew, ma vajê, pel zî bê îradeyê Amerîkayî xwu bilûno. Yanî wazeno dinyayî pêro îdare bikero. Dinya zî ewro ma vînenê ke neftî, gazî û madenê erdî binî çoşma de geyrena. Yanî ewro neft kotî bo, xurtey, hêzey uca de peyda bena. Gaz kotî bo, xurtey, hêzey, yanî enerjî kotî bo, xurtey uca ra ravirena. Ewro enerjî ma winîyenê dinyayî ser, rojverte û mîyanîn, ma vaj zek gencîneya enerjî rê, xezîneyênda enerjî rê. Yanî Allah winî viraşt ma vajê. Îran helbet rojverte û mîyanîn de hetê enerjî ra zaf zengîn o. Vêşî zengîn o. Amerîka zî, Îsraîl xwu ra nêwazeno Îran rojverte û mîyanîn de xurt bo destê ci. Çimkî ey rê beno tehdît, ey rê beno tehlîke. Çimkî Îran dîrok ra heta îro, heta înqilab ra, înqilabê 79 ra heta ewro, Îsraîlî vero tim û tim tehdît bi, tehlîke bi. Yanî ge Lubnan ra cephe akerdê, ge Filîstîn Hamasî ser o ra cephe akerdê, ge Yemen ra Hûsîya ser o ra Îsraîlî vero cephe akerdê. Heta Iraq zî fina ma vînenê Heşdî Şabî ser o tesîrê Îranî esto, cephe akerdo, Îsraîlî vero ê xo danê xo ver. Heta ma vajê verî di serra zî erdê Sûrîyeyî ser o Îran raşta raşt, yanî raşta raşt Îsraîlî vero jew cephe akerdbi, jew mevzî akerdbi ke Îsraîl rojverte û mîyanî ra hewa dîyo. Îsraîl nêwazeno ke destê Îranî rojverte û mîyanîn de qewet bigîro, hêz bigîro, xurt bibo. Îran zî xurteya xo, qeweta xo di çî ra yena. Jew, neftî ra, çimkî neft enerjî xurtey dana ci, qewet dana ci, ew didu însan. Yanî sermayeyê însan zî Îranî hetek de zaf zaf vêşî vêşî giran o. Îran şero Îsraîlî vero vindero. Feqet Îsraîl dî ke o do tena serê xo nêşo Îranî vero xo ver bido, mucadele bikero. Amerîka zî xora hesabê ci rojverte û mîyanîn de zaf estê, cûr bi cûr estê yanî. Amerîka no 100 serrî yo ke rojverte û mîyanîn de heme babet organîzasyona rojverte û mîyanîn de û hegemonyaya xo viraşto, ardo horte. Amerîka zî nêwazeno ke Îran fina rojverte û mîyanîn de destê ci xurt bibo, bişo Iraq de, Sûrîye de û ê dewletên cûrbicûrî Ereba ser o tesîrê îna bibo. Mesela Bahreyn de nêwazeno ke Îran tesîrdar bo. Nêwazeno ke Yemen tesîrdar bo. Çimkî xo rê tehdît vîneno. Eke Îran dekewo are, zew aktorên do ma vajê xurt rojverte û mîyanî de xo nîşan bido, xo biasno, o çax Amerîka zî Îsraîl zî nêşeno rojverte û mîyanîn de rehat, serbest bigeyro, serbest bido xo ver, mucadelê xo, yanî serbest nêşeno îdare bikero. Amerîka xo ra, yanî dîrok ra heta nika tim û tim winî hegemonîk hêz bi, qewet bi. Heta nika, yanî hegemonî bi, yanî kotî enerjî bise, kotî qewet hêz bise, Amerîka waşt ke bigîro xo mîyan. Yanî bê Amerîkayî dinyayî ser o, yanî mesela Rûsya ewro seba çi Amerîkayî rê ze tehlîke ve tehdîd o, yan zî Çîn seba çi Amerîkayî rê tehlîke ve tehdîd aseno? Seba ney o ke Amerîka nêwazeno ke dinyayî ser o bê ey dewletên do xurt, dewletên do nîzamê ci mezbût bimano. Coka ewro no şer qewimîyeno. Ha, ma bêrê na qisa ser. No şer rojverte û mîyanî de çi tesîr dano? Yanî çi tesîr dano Ereban, çi tesîr dano mesela Filîstînî, çi tesîr dano Îran, çi tesîr dano Tirkîye û baxusus çi tesîr dano Kurda ser? Helbet her Eke nayî ya girêdaye, wazenî yanî cewabê nayî zî bido. Bide, yanî seke mi va, nizdî 600 dron û füze yanî eşt Kurdistana Başûr ser o, heta yanî erîş kerdîyo cayê pêşmergeyan ser o, şeş pêşmergê amê kiştiş. Her çiqas roja verîn ra heta ewro hukmatê Kurdistan, heme polîtîkwanê Kurdistan vanê no şerê ma nîyo, ma no şer de teref nîyê, lê reyna zî Îran bi xwu an jî bi destê embazanê xwu, bi destê ey hêz ku giredey ey, mesela semedê enê erîş ku Kurdistana Başûr ser o yenê kerden, yeno vatiş ke bi destê Haşdî Şabî an jî Heşdî Şabî tenê yenê kerden. Nayê ser o. No eşkere o. Yanî her kes nê şerî ra muheqeq parê xwu gêno. Yanî her kes rê jew par kewno. Paro gird mixabin Kurdan rê kewno. Çimkî Kurd tam horte de, werte de nê mesele mîyan de mende. Yanî hem nufus ma vajî, nufusê ci werte de mendo, hem zî jeopolîtîk, cihetê jeopolîtîk ra ma vajê, werte de nê, na mesela mendo. Yanî coka tesîro giran ewro Kurda ser o beno. Yanî çi Kurdê Başûr bo, çi Kurdê Rojhelat bo, çi Kurdê ma vajê Bakurî bo, yan jî ê Sûrîyeyî bo. Yanî pêro zî tesîrê xo ney ra gêrê, çimkî yanî hem jeopolîtîk, hetê jeopolîtîk ya, hem zî hetê nufûz ya, Îran, Sûrîye û Îsraîlî werte de maneno, manenê Kurd. Ay ra muheqeq ê fuzewî ke raverenê şinê kot ra raverenê şinê, erdê Kurdistanî ser ra raverenê şinê yanî. Kurdistan de ma wexta verê xo anvar kenê, ma vînenê ke ê fuzeyî, ê mûşekî senî warzenê şenî şinê, yanî ma vajê balafirgehî warzenê se, fina erdî Kurdistanî ser o muheqeq raverenê şinê. Ê helbet no şer yan dîrekt yan zî îndîrekt Kurda ser o muheqeq ma vajê netîceyan do menfî zî dano. Yanî Kurd zî nê şerê ra muheqeq zirar vînenê. Belê, spas kena. Kek Selîm, yanî eynî pers to ra pers bikerî. Yanî Îran çima, çira taybetî erişê Kurdistana Başûr keno û çira erişê, ma vajî, cayê pêşmergeyan keno, pêşmergê yanî ame kiştiş, eriş ke ame kê Nêçîrvan Barzanî ser o, û nizdî 600 vanî füze û dron, yanî erişê Kurdistan kerdo. Gelo o seke mi va yanî, her çiqas heme polîtîkwanî Kurdistana Başûr vanî no şerê ma nîyo, ma no şer de teref nîyê, reyna zî Îran hem eriş beno Kurdistana Başûr ser, hem zî welatanî Körfez ser. Gelo armancê Îran îta de çi ya? Û ti wazenî çî ser o zî vindiri? Yanî nika helwesta hareketa Kurdistan ê Rojhilata, Rojhilat sinîna, helwestê partîyan û Londra de no hefte ki vîyert yo konferans virazîyay. Şima her di zî bajê eşkenî no derheq de eger tu vanî vajên. Konferansa muhalîfanê Îran Londra de virazîyay. Kurd zî îta de bî. Kurdan zî îta de ca girewt. No derheq de se vanî, merdim sinî biwano? Seyîdxan, sere de ez wazena ew êrîşo ke Başûrê Kurdistan ser o bîyo, bi şîdet reyna mehkum bikirî, lanet bikirî. Peşmerge û şehîdayê ma yê bînan rê Homa ra rehmet wazeni. Birîndaron ra şîfayê xeyr wazeni û reyna rêzdar Neçîrvan Barzanî keyî bomba bi drona êrîş kerd ser, ma şermizar kenî, bi şîdeta ma şermizar kenî, lanet kenî. Uca ra pey çira Îran êrîşî keno Başûrê Kurdistanî ser? Nika tabî no çîko newe nîyo, pidî qala meşhur a, Îbnî Xaldun muqadîmeyê xwu de vono, coğrafya qeder a. Yanî coğrafyê miletê Kurd, coğrafyê Kurdistanî bîya qederî, hem zî qederî tarîxî ê miletê Kurdî. Ma zanê ke wextê Osmanîyon ra, wextê Îran Safevîyon ra û heta nika çi şerêk bî, Kurdistan sey tampon bîyo qadî, bîyo sahayê nê şeran, tarîxî de zaf çî dîyo. Yew sebeb zî tabî eger Kurdistan nêbîyo dewlet, na coğrafya de na qeder nêraw, eynî qeder, eynî tarîxî rewş tekerrur kena. Nika biwazî niwazî, yanî kurdî, bi taybet kurdî Başûrî, îdarê kurdê Başûrî biwazî niwazî, ê mîyonê nê gurî de, yanî çiqas xwu tira pawî, çiqas vajî ma têkildar nêbînî, ma aramî, aştî wazinî zî, fîîlen de mîyon de bî û fîîlen zî de mecbur bibî terefî zî, rewş objektîf, yanî fîîlî wina ya ke Kurdistan bîyo warî herbî. Yew nêra yeno, yanî Îran kometa êrîş bikiro, coğrafyê Kurdistan ser ra keno. Û ey diyine, tu dî wexto dewletono ke Kurdistan îşxal kerdo, kerdo kolonî, nişkinî dewleton bîno, nişkin ey bîno, zaf giran ge heyfê xwu Kurdan ra gênî. Yanî ma no Rojawa de dî, ma no Tirkîya de Bakur de vênenî, nika zî Başûr do. Yanî şerê Amerîka û Îsraîl û Îran yo, sinî ge Îsraîl û Amerîka donî quwetonî proxy, yanî wekaletî, herbî wekalet kenî Îran rê don înan rê. Îran zî no çima winîyeno Kurdan ra, Îran zî no çima winîyeno Başûrî Kurdistan ra. Û tenê Îranî nîye, eslê xwu de, yanî Erebî, Farisî û Tirkî bi no çima winînê Kurdan ra ke Kurdî îşte Amerîka ra yê, Kurdî bi Îsraîl ra yê, Îsraîlê diyîn virazîyeno, Kurdî xanetê ma kenî, Kurdî wina kenî. Yanî no çima winîn ey ra çîyêko nişkin hemberî verba Îsraîl, Amerîka dîrek bikirî, wazenî Kurdan vejî, heyf xwu Kurdan vejî, xaseten Heşdî Şabî no xwu rê kerd hedef, hem semed sahey Îraqî de û hem statû Kurdon wedarî û hem zî piştgirîya Îranî bikirî, Kurd hedef yê. Ney ra Kurdî lazim o ke cê xwu, fîîlî cê xwu bigîrî, tedbîr xwu bigîrî ey gore. Çend wazin wa vajî, yanî ma têkildar nêbenî, ge hazirê xwu bikirî, ge siba bêro. Îraq û Heşdî Şabî no firsat ra îstîfade wa xwu ra dest pê kerdo ku ey destkewtîyê Kurdan werte do. Statûyo ke esto, nê zî wedarî. Tirkî zî nêwazenî, Erebî zî û Îran zî. Sebeb mi gore o bingehîn no yo, Kurdistan mabênê nê dewleton de bîyo sey yo zonê ke, yanî tersin. Îro no hal do, siba ge bibîyo dewlete, hînîya zaf ci rê yo xeter o. Ey ra no şer de, no kaos de, Tirkî zî wazên, Erebî bilhassa Baxdad û Îranî zî wazeno ke statû Kurdan zirar bivîno. Ey diyine, yanî çiko tu va Londra de kombîyayîşo ke bi, konferanso ke bi, qasê ku ma taqîb kerde, hinîya zaf muxalefet Îranî organîze kerdo û venda partî û rêxistinanê Kurdan zî do. No ara de va PAJAK dawet kerda sere de, bacî va tira veta, reyna va dawet kerda filan. No zî yo sosyal medya. Tay cayan de zî vanê PAJAK bi online daxil bîya. Welhasil online daxil bû zî netîce nibedelnen, ama o munaqaşa ça ra vicîya, çi ra vicîya, helwestê PAJAK ra, helwestê muxalefetî eynî organîze kerd, înan ra ber na mesela eşkera nibî. Ya zî taynî ma zonîm, PAJAK û ey rêxistinê gi derdorê PKK de ya zî bi KCK ra girêdayê a raştê, bi KCK ra girêdayê, dîrektîf KCK ra gînî. Eger va wina sinî bikirî, yê cuara yînî talîmat yenê gore hereket kin. Welhasil na kombîyayîşî Londra de çîko çiman ver de konkret nêvîca, senîye yo think tank, yanî senîye yo ma se bikire û dîqatî raya umumî ya dinya boncî xo ser, wa hêzêkî wina çiman ver de ma bisinasnî çinî bî, hîna zaf ey Îranî muxalefetî yîno ge rêxistinê qicîk îstê, ma zonê yî zî xo mîyon de zaf parçê, zaf tarafdarî. Mesela Mucahîdînê Xelq, ez van qey tede nêbi, yanî wina rêxistinê bellî tede çinî bî. A helwest çi bî, çi netîce vicî, ew zî bellî nîbi ama dawetkerdiş partî û rêxistinanê kurdan de sey sîyasî yo qezenc, dîplomatîk, saha dîplomasî de hol bi. Yanî mecbur yewbînî, yanî kurd xo ra sere ra wazinê ge, yanî heta mumkun o çerçeveyê muxalefetî Îranî de hereket bikî. Yanî toro ge Trump dîrek serekanî partîyanî Rojhilat de eleqe rona, ci rê telefon kerd, heta o sevîye xo giran gînî, aqlê selîm hereket kenî. No hengame de, no kaos de, niwazîn xo bikir hedef û niwazînî muxalefetî Îranî ke netîce de ten yî sey Tirkan, yanî Farisî, miletperwerê Farison û Şîa esasa, bilhassa Faris û Azerî, enînan xo ra biremnî, ey ra bi îhtîyat hereket kenî. No sîyaset zî mi gore maqul û rasyonel yo sîyaset o û bi dîqet gam erzinî. Feqet hazirîyê yin esta, çendo ke ma taqîb bikinî. Sinî ke ma zanî nê panc şeş partî û rêxistinon de verû ci merkezê dîyalog yo çîn bi. Ew hinya ard ke yo sevîyo berz de xo mîyon de yo îtîfaq virêşto û taynî çîyan zî pîye kerdo. Yanî ma vajê nika ra ge cawo ge mumkun o sey tedbîrî komîte sivîlî, yanî xelqê sivîlî de virazîyê, vengê ra bişk mudaxale bikir, xo îdare bikir, la heta mumkun o sîlah û çîyo ke şîdet ra dûrî medenî, pardon, sivîl hereket bikirî. Tedbîrî wina yeno nika ra gînî. Ez derg nikir, yanî kurdî bi genel hem tira zirar vênê nê şerê Îran û Îsraîl, Amerîka ra. Ama heto bîn ra zî, pardon. Zaf bijî. La binê ma weşî ra çî bi ama weşî. Heto bîn ra zî şerî wina yene, kaos, rewşa wina yena, ge-ge xo ra firsatanî tarîxî zî ono. Her çiqas rîsk û talîke esto, ama firsandê tarîxî zî îstî û bîlxassa tarîxê kurdon îsbat kerdo ke heta mîyanê nê dewleton ke Kurdistan îşxal kerdo ya zî mintiqa de şer, kaos, vengê nêvîca, zaf yo çî xo dest nêvisto. Yanî Cumhurîyet Kurdistanî Mehabatî, statûkoyê Başûrî, Rojava, tarîxê ma de nizdî de nê îsbat kerdo. Ey ra ez Kurdistan xo ra sey mi va tabîî meydanê şer yo, qadî şer yo. Ma biwazin, niwazin zerar vênen, tarîx de zî wina bîyo, îro zî, ama netîce bi xo ra taynî firsaton biyaro Kurdon, taynî çî biyaro Kurdistan, belkî zaf zerarî zî vêno. Çik Îran rejîm bikur nikur, Îran Îrano virîyen niben, Îran felc bîyo. Yanî mumkun nîyo newe ra yo rewş yena. Teşekkür. Spas kena. Belê, ya persê mi şima her diyan, şima ma heme, şima belkî ma ra baş Îran nas kenî. Trump verin verco va ez rejim bedilnena. O rid ra serekî dewlet, serekî hukmet, yanî Hamanê zî tede hedef girewtî û binate ra wedaritî, la rejim nibedilya. O pero bîn ra seke mi va Londra de muhalefet Îran yo kombîyayîş viraşt. Îta de embaz ma Mîrza Akar ma zî cayê bînan ra, yanî goreyê enformasyon ma zî nizdî 400 kes, yanî îta de hedre bu akademîsyen, ma vacî polîtîkwan, partî, rêxistin, o gelo Îran de bi muhalefetê zerrî û bi Kurdan, Azerîyan û ma Belûcî û Ereb estî, bi înan, yanî mumkun o rejim bêro bedilnayîş, an zî tayê analîst zî vanê esas, yanî la Amerîka hêna rejim bi hêz kerd. Yanî bi nê erîşan Îsraîl û Amerîka rejim hêna, yanî bi saxlem, semedê ku teber ra yo erîş esto, zerre de şar hêna, şarê Îran hêna yewbîn, eme yewca, yanî yewbîn girewt. O peynî nê rejim bibedilîyo, nêbedilîyo, gelo rewşê Kurdan, rewşa Kurdan se bo, çi bo? Gelo mumkun o ku, yanî Îran, yanî bibo yo dewleto federal? Pero bîn ra, şima mi ra mesela, tu ra, bejê tu ra kek Sidqî. Pero bîn ra, belê, belê, lacî Şax qisey keno, vano ez bêrî ez ordu şawena Kurdistan ser o. Yanî wazeno, yanî uca de Îran de yo rejim bibedilno, bêro îktidar, verê ku bêro îktidar hedef Kurdan hedef geno. Kek Sidqî, ti se vanê nê derheqan de? Belê. Şima vîr yeno, 91 de Amerîka şerê Îraqî bi, yay Saddam bi. Ay çax Amerîka şayne Baxdad bigîyo, Saddam zî şayne biyaro war. Feqet Siûdî, Tirkîye, in dewletî bînî va ma hazir nî, rîca kerde. Hewna zî mesela girêdayê statuko bî, ew girêdayê meseleyê Kurdistanî bî. Amerîka 10 serrî texîr ke Îraq. 10 serrî texîr ke. Evet. 2003 de hewna hêrişê Îraqî ke, Saddam îqtîdar ra kewt. Amerîka, yanî bi şeklek şêna ino îqtîdar bedel, feqet Tirkîye nêwazena. Tirkîye seba Kurdistanî nêwazena, ay semed Azerîyon ra vona ke zaten Azerî hetê mezhebî ra nêmeyêk ra zêdêr girêdayê ayoy. Yanî ey Îranî, ay bînî kî ma vacî, yanî ma vacî hîna, enka hînî tirkayetî, necateperestî avê şiya, vonê ma Tirkî, yanî ma rî mezheb, dîn muhîm nîyo. Enê zî Tirkîye yin ay kena. Yanî heta Tirkîye Amerîka ra, sewna dewleton ra, Kurdon ra vona ke eger weyra Kurdî, yanî de facto zî yew warî statu bî, ay herêmê xwu de, Îranî eskerê fetelnî, îdareyê fetelnî, xwu serî bibî, ma vacî muxtarîyetek çik bû, ma mudaxele kenî, ina wa kena. Ha çiqas sebay Rojava zî ina vati, feqet Rojava mesela sewna mesela bi. Yanî Îran û Tirkîye wexto ku heta 89 Îran û Îsraîl mutefîkî yewnon bî. Amerîka mutefîkî yewnon bî. Hewna zî sîyasetê Îran û Tirkîye hetê Kurdistan ra yewe bi. Îslamî wexto ke hukûmet ome, yew rejîmo newe ome, hewna zî sîyasetê Îranî nêbedelîya. 100% nêbedelîya. Yanî Tirkîye de ew Îran de hukûmat îslamîst bo veya xud sewna bo, kemalîst bo, ma vacî ay bînî zî terefdarê yewna îqtîdar bo zî, meselay Kurdistanî zî vonî ma firset nîdî Kurdo. Heta ez şêno vacî Tirkîye û Îran wexto herb bikî se zî, yanî mesela Saddam û Îran herb kerdê. Feqet wirdî terafî zî yewî zî statu nêda Kurdo. Mesela Îranî statu nêda Kurdonê xo veyaxud yew herayî derî nêviraşte. Ma 2017 de dî referanduma Kurdistanî de ma dî ke Îran ew Tirkîye pîya terafê Baxdayî bi. Mesela Heşdî Şabî hêriş kerd bi quwetî, bi hêzê Îranî. Tirkîye zî ina teraf, hetê xo ra Bakur ra tezyîqê Kurdistanî ke gefî kerdî, tehdît kerdî. Halîle Kurdistanê Başûrî sera 40 axa xo, yanî vinî kerde. Heşdî Şabî hema zî Şengal, Kerkuk, Xaneqîn, sewna cay hanî dest yin de. Tirkîye hem hazireye Başûrî hem zî Kurdistanê Rojhelatê Îranî, yanî wazena mudaxele biko bi şeklekî. Eger xo serî nişno se zî safay Amerîka de Îsraîl de ca bigî bi ayo. Heta eskerê ey NATOy sewna sîlah, yanî veynenî in roco hazirî esta. Nuseybîn de toy ayo dî, yanî hêzê NATO hanî Tirkîye de. Inka bi resmî, xura resmî zî ewtay, yanî hêzê ina heta yew hazireye Tirkîye ew NATO pîya esta. Çi fikirînî ma sedî sed nêzonî. Yanî ma ino çî Sûrîye de zî dî, wexto ke 2008 de Efrîn Tirkîye îşxal kerd, di aşmî da piro, bi 72 tîyaron dayne piro, Îranî alîkarîya Kurdon nêkerde. Heta PKK nuzdî Îranî bi. Qandîl ma zonî, yanî flort yin rewna esto. Çunkî Esad zî mutefîkê Îranî bi. Hetonî 91 wexto ku Sovyet bi, ay çax ma vacî Amerîka wekîlî, PKK wekîlî Rus, Orusî bi ma vacî, veya xo tay Sovyetî bi. Feqet wexto Sovyet weşîya, yanî rica ayo sîstem yine, na ra hînî dekewt bindê emirdê Îran û Esadî de. Feqet wexto Ocalan ome Tirkîye, tira pey zî hînî PKK hêdî hêdî dekewt bindê tesîrê Anqarî. Ma inkay ina mesela peyen de Rojava de ma dî ke ino, yanî ino ma vacî hînî nome ken dewlete vona terörsüz Türkiye yê, sewna vonî ma demokratîze kenî Tirkîye, heta çer dewleton zî Ocalan, Apucî ona vonî. Ma ino sefhaya peyeni dî ke hînî PKK, yanî ma vacî veyaxut Apucî ma vacî, ayê ke Ocalanî dima şonî, heme xebata yini sebay konseptay Anqarey ca bigî. Sûrîye de, Îraq de, Îran de heme Kurdo Tirkîye ra gireydi. Feqet Tirkîye Kurdon rê çina fikirêna, aya beylû nîyo, yanî Tirkîye çik nêvona. Yanî çi heq duşmîş benê, yanî ino Kurdon rê çina esto, ino statu esto, çinîyo, zaf tu yew behs çinîyo. Xura verinî zî Tirkîye hîna durustî bi va. Tu yew soz ma nêda yine. Yê PKK fesih kenî, sîlaha xo rononî, ew çik zî ma ra nêwazenî. Ma wexto fîlîyatê Sûrîye zî ewnînî, in hewa asenî, ma ewte zî ewnînî, serrêk vêrta tu yew gava ke ma vacî ona musbete nasena. Yanî welhasilî kelam, Îran û Tirkîye herb zî bikî, neyartîya yewno zî bikî, dosteya yewno zî bikî, Kurdon rê zaf çik değiş nêbeno. Xura kek Selîmî va, Şêx Ehmedê Xanî vono, wexto ku behrê ayo, ey Ecemî û ey Romî, yanî Osmanî û îşte ey Îranî Sefewî yo, wexto geş beno vono ma bindê payon de şonê. Sey tsunamî. Herbê Îran û Îraqî zî Kurdon zaf zirar dî, Kurdistan zaf zirar dî. Enfal ay esna de bi, Helepçe ay esna de bî. Sewna 91 de însonê ma muhacirî bî omey Kurdistanê Bakur. Ina 50 serr o îşte Esad, Tirkîye, Kemalîstî, yanî PKK zî yew aktorî bî ino ara de, feqet Kurdistan bindê payon de şi. 14 hezar dewê ma ewta vengî bi, însonê ma bi mîlyono muhacirî bî şî metropolê Tirkîye, hetonî dîaspora, heta texmîn keno zaf însonê ma wextê Kenan Paşayî de zî toy şî, tira pey zî, yanî îxtîlalê 12 Îlon de, tira pey zî ino hadîse, yanî şerê PKK û dewleta Tirkîye de zaf mexdurîyet bî. Yanî çar parçeyê Kurdîstanî zî maalesef ne Îraq, ne hukûmetê Sûrîye, ay verî zî înkaye zî. Ew ne Tirkîye yew dostê Kurdon çin yo. Mesela Tirkîye nêvana ma bira yewnonê Kurdon heway statuyê Qibrisî, Kurdon zî eqreba qebul keno, mutefîq qebul keno. Nêvana. Heway Azerbaycanî nêvana. Heway Kosova zî nêvana. Mesela Kosova rê war vecêna, Arnavutlu, Bosna, sewna. Hetonî Somalî zî şîya Tirkîye weyra, toy, yanî yew teref hukmat alîkarîya în kena. Feqet yew parçe Kurdistan, mesela Kurdistanê Azad ma vûnî Başûr, têkilîyayên Tirkîye baş a. Hetonî eyro KDP aleyhtê Tirkîye de yew bêreteyên de yew şer nêbîyo, yew çik çinî bîyo. Sadece hetê ma vacî verî Îranî hetonî Mahabad, tira pey zî hukûmetê Baxdayî ay kerdo. Yanî heqê xo yin ra waşto. Meselay Tirkîye mudaxele nêkerdo. Hewna zî neyartî kenî. Yanî wexto statu yeno rojev neyartîya Kurdê Başûrî zî kenî. Ey Rojava tu yew zirar yenê Tirkîye rê çinê. Belê. Yanî Rojava ra zî yew zirar Tirkîye nêresaynî, weyre statu zînhar ma nêwazenî. Tirkîye xwu ra vonê, yanî tu yew çik hema zikir nêkerd. Sadece PKK vonê yew derdê ma vonê PKK sîlah ronê. Kurdî zî wazenî PKK sîlah ronê. Ina mesela de ma nêvonê wa PKK sîlah nêrono. Feqet mesela ma vonê mesela PKK Ocalanî nîya. Ma ê qisê bikerê. Niha kek Muhammed, mamosta Muhammed, mi kek Sidqî ra pers kerd. Gelo Îran de, yanî yo mumkun o rejîm bibedilîyo, rejîm, yanî bibedilîyo, sinî yo rejîm biyero, ti rew sinî vînenî? Yanî bedilîyayîşê rejîmê Îranî ez texmîn nêkena ke do rehat bo. Yanî heta ewro halê hazir de mumkunê ci çin yo. Seba çi? Seba ke 47 serrî yo ke rejîmê Îranî herûna xo kerda mezbût. Yanî destê xo kerdo xurt, herûna xo kerda mezbût û nufûzê Îranî zî hema nîme ra vêşî vaj, ewro terefdarê rejîmî yo. Yanî ê ke nameyê muxalefetê Îranî ya vijyenê, mesela dîaspora de, xo danê pêhet, yenê pêhet Londra de filan bêvan cayan de. Yanî ê ma vajê serr esto ke Îran ra vijyayê û halê hazir nêşenê Îranî weş biwanê. Heta zafê ci estê ke terefdarê şahî benê ke o zî mirêka eynî îna rê, yanî no çax de eybên do zaf mezin o, zaf gewre o. Yanî coka îna ra zî tawa nêvijyeno. Çimkî organîzasyonên do xurt lazim o seba bedilîyayîşê rejîmî rê. Organîzasyonên do zaf qewet lazim o û nufûzên do, sermayeyên do vêşî vêşî gird lazim o. Feqet ewro ma ê nufûzî rejîmî vero nêvînenê. Coka yanî kes wa xo het ra nêvajo ke rejîm do bidelîyayîşo, degiş bibo, no rejîm do şiro, rejîm do newe do Îranî de bê. O çîyo winî, yanî ez texmîn nêkena, mumkun nîyo. Ewro 30 roj yo ke Îran bê navber, ma vajin, bê navber o yo şerê Amerîka û Îsraîlî vero vindeno. Yanî Îsraîl, Amerîka, o ê serekê Îranî pêro ma vajê kiştî, înan rê suîqast viraşti, heta ê ke bêrê nîna herûn ê zî kiştî. Yanî di finî ma vajê îdare degiş bi. Yanî ê serekî pêro Trump ray va ma wazenî, yanî Trump xeyal vînena. Trump xeyal vînena. Trump vana belkî ez nê sereka pêrna bikişa, Îran rejîmê ci do hêlweşîyo. Çêno winî çinî yo. Îran teorîya ci şehadetî ser o ava bîya. Yanî îmanê ci, bawerîya ci şehadetî ser o ava bîya. Çendik şehîdî Îran de zaf vêşî bibê, Îran hendik bena xurt. Rejîma Îranî zî hendik bena mezbût. Çimkî a hîkayeya Kerbelayî Îran de ewro wucûd bîya. Ewro wucûd bîya. Yanî a hîkayeya Kerbela de hişê Îranî de, ma vajê sereyê Îranî de wucûd bîya. Yanî kes nêşeno vajo ke kiştişa yan jî pirodayîşa ma de rejîm bifîyê. Ma de rejîm degiş kerê, bidelnîyê. Çun winî çin o Îranî rê. Yanî Trump zî, Îsraîl zî hêvî kena, feqet xeyal vînena Amerîka. Çendik dana piro, Îran hendik xurt vijyena. Yanî na mesela, ewro Hurmuz, ma hetê xo bidê, yanî maddî, hetê maddîye zî ma vajî Îran xurt vijyena. Hurmuz dest Îranî de ya. Îran kamcîn biwazo a keştî uca ra ravirena, kamcîn nêwazo a keştî uca ra nêşena ravêra. Uca manena. Heta xerac îna rê birnena. Vana o ke xeracê mi bido ez îznê ci dana, îcazeyê ci dana, wa ravêro. O ke nêdo, ez îcazeyê nêcena. Heta ewro hetê maddîye ma şenê vajê ke Îsraîl û Amerîka yanî bêtir zirar de yo ewro. Yanî o rejîmî rê lazim o ke organîzasyon do gird lazim o û nifûz lazim o û heta serek lazim o. Ewro ma muxalefet vînenê, serek çin yo. Jew serek nîşan danê, ew o zî şah o, şah ra zî kes hez nêkeno. Yanî çend meng verî ê ke vijyaybî kuçe û qadanê Îranî de, ma vajê mîtîngî viraştî, ray ra şî, sloganî eştî, ê zî ewro şah ra mesela hez nêkenê. Vanê ma şah nêwazenê. Şah bo, şah bo se ma nê rejîmî tercîh kenê. Yanî şah û nê rejîm danê pêver, nê rejîmî tercîh kenê. Vanê şah nêbeno. Çimkî xwura ma şah ra 79 de ma zor ey ra reyay. Ma zor, ma vajê hukmê ey ra reyay, ewro fina ma de şah biwazê se ma no rejîm çiçirî, ma înqilab seba çi ke? Yanî hîsîyatî ma vajê merdumî Îran, ay ra sebeb newke hetê rejîmî ya ma vajê bîyo xurt, bîyo mezbût. Yanî Îran zî ma vajê rew bi rew winî nêbedilîyeno. Yanî no babete ma vajê se. Û mesela bîn aya ke têkilî û îrtîbatên ma vajê mabeynê Kurd û Îranî de. Îran no hal û hazir de, no şert û merc de raşta raşt nêwazeno ke Kurda bido xo ver. Heta ma vînenê helwestê Kurdî Başûr, ê zî raşta raşt nêwazenê ke Îranî bidê xo ver. Her çend Rojhilat çend partî û organîzasyonê Kurd amey pêhet jew ma vajê mutabaqat ke ma dijberê Îranî de amey pêhet, mutabaqat viraşt, xo day pêhet. Feqet îttifaq rona, fina zî ê zî newke no şer de, no halê hazir de îna zî xo da akişt. Îna zî va, heta no şer nêqedîyo, ma nêbenê teref. Çimkî Kurd çend fin yo ke ê tecrube kenê, Amerîka, Îsraîl, raya giştî ya dinyayî Kurda hetek de nêvindena. Gama verîn ustad, ma vaj mamosta Sidqî va, her kes Kurda vero vindeno, Tirkî zî, Ereb zî, Faris zî, feqet dinya zî ewro Kurda vero vindeno. Yanî nêwazenê ke Kurd bibê wahir statu. Ewro ma Sûrîye, Rojava biyarê xo ver, xo çima ver. Yanî Rojava de Amerîka 10 serrî yo ke ê pîya hereket kenê. Feqet 10 serrî vêrîya Ahmed Şara ame erkî ser, Kurd fina meydan mendî. Amerîka wahir nêvijîya, heta Amerîka va huş berê. Va hesê xo mekerê. Ez nîzamê wina wazena. Sûrîye de nîzamo ko ez a kena newe rona, şima dê tabîê nê nîzamî bê. Şima zî şirê entegre bê, şima zî şirê uca xo rê cayê xo hewa dê. Feqet statuyên de mustakîl nêwazê mi ra. Amerîka Kurdî fina seke no Rojava de, na mesela de, fina werte de virada. Ê Kurdî Rojhilatî, ê zî weş fam kenê. Heta ma fina biyarê xo vîrî, sera referandumê Kurdistanê Başûr, yanî sera 96 merdumê Kurdê Başûr referandum erê ke. Yanî referandumî mi va e, feqet Amerîka fina referandumî vero vinda, va nê. Va şima nêşenê serxwebûn îlan bikerê. Va şima nêşenê Kurdistan ava bikerê. Yanî Amerîka fina Kurda vero vinde. Yanî sebeb ewro fina Amerîka wo. Sebeb fina Fransa wo. Sebeb fina Îngîltera wo. Yanî ewro dinya, Ewropa, Amerîka nêwazeno ke Kurd bibê wahir statiko. Evet, belkî xususen Tirk û Faris û Ereb zî nêwazenê, feqet sifte ê nêwazenê. Yanî Amerîka nêwazena ke Kurd bibê wahir statû. Ne Rojhelat id, ne Bakur di, ne Başûr di, ne zî ma vajê Rojava di. Başûr di fiîlî mewcûd rewş bibi. Yanî Başûr di, yanî fiîlen Kurd uca bibî, ma vajê özerk, vanê yanî federal bi xwu ra. Belê. Uca Kurdî xwu ra hêzdarî bî. Qewetê îna ca di bi. Û Saddam hinî mecbur mend ke Kurdana pîya zew sulh virajo. Îna rê heqî statuyî bido. Fiîlî rewş bi, coka Kurda Başûr de jew statû xwu dest ke. Feqet Rojava de o mewcûd nêbi. Yanî o rewş ma vajî, o wezîyet Rojava de mewcûd nêbi. Ewro Bakur zî mewcûd nîyo. Ewro Rojhilat qe hîç mewcûd nîyo. Rojhilat dûrî dûrî yo na ma vajî rewşî ra. Seba çi? Çunkî Îran, problemî Îranî, ma vajê mewcûdê Kurda ya problemê ci çin yo. Heta eyaletên de esto, nameyê ci Kurdistan o. Uca ziwanê dayîkî zî perwerde esto. Uca unîversîte zî Kurdîya ê perwerde kenê. Senat û huner û çand û ma vajê zewmbî. Yanî serbestîyet, wexta ke ma Sûrîye û Iraqî danê Îranî ver, danê pêver, Îran de Kurd yanî bêtir ma vajê serbest ê Rojhilat de. Yanî heta asîmîle û ma vajê o hîkaye zî uca çin yo. 100 serrî yo ke ma Bakurê Kurdistan û Tirkîye de ma yê behsê asîmîlasyonî kenê, ma yê behsê bişaftinî kenê, ma yê behsê înkarkerdişî kenê, feqet Rojhilat de çîyê winî çin yo. Mesela ma tîya de nameyê dewî ma bî degiş, bedilnîyayî, nameyê ma de bedilnîyayî, paşnameyê ma pêro bedilnîyayî û ziwanê ma heme ca ra eştî tever, heta va ke Kurd çin yo, Kirdasî çin yo, Zazakî çin yo. Feqet Rojhilat de hîkayetê de winî ma yê nêvînenê. Ma raştê hîkayeyê nînê. Yanî dîrok de, dîroka Rojhilatê, ma vajê Kurdistanî, Îran de hîkayeyên de wina çin yo. Yan zî Başûr de hîkayeyên de wina çin yo. Evet Rojava de esto, evet Bakur de esto, feqet Rojhilat çin yo. Coka Rojhilat de ma vajê rewşên do, wezîyetên do mewcûd seba statûkoyê Kurdan ewro, yanî mixabin ez vaja, gelkî dûr yo. Belê, spas kena. Tay çîyê ke tu vatî, tabî îtiraz mi esto. Belkî nay ser o hewce merdim program virazo. Ew eyaleta Kurdistan tenê name yo. Sinî Tirkîye de Doğu Anadolu esto, Kuzey, nizan Kuzey, İç Anadolu esto, Güneydoğu Anadolu esto. A eyalet. Helbet a zî nirxêna. Yanî mesela tîya nameyê Kurdistanî qedexe ya. Belê, belê, a eyalet, Kurdistan. Wexta ke ti şinê meclîs, meclîsê Tirkîye de ti vanê Kurdistan, vanê Kurdistan koca o yanî. Hatta uca de winî nîyo. Parlamenterê Kurdî uca şenê meclîsê Îran de, Tehran de, şenê şal û şepikê Kurdî şinê meclîsî mîyan, vajê ke ma Kurd in, ma Kurdistan ra amê. Heta serokkomarî, ma mesela serokkomarê Îranî ewro Pezeşkiyan Kurdîya qisey keno yanî. Vano ke ê xatireyê mi pêro Kurdistan de ravêrdê. Ewro reîsê cumhurê Tirkîyeyî na qisa şeno vajo. Yanî mesela Îran de zî. Ez kana vaja, ez vana ke yanî ferq esto. Yanî ferq esto Îran û Tirkîye de. Yanî o ferq Îran û Tirkîye zey pî nîyo. Ferq tarîhî yo, ferq tarîhî yo, çira tarîhî yo? Yanî Îran de zî, ma vacî Iraq de zî, Sûrîye de zî, yanî çirey wina yo çî nimo rojev ku Kurd çinî. Nê dewletan, nê hîrê heme dewletan zî bîyayîşê Kurdan, bîyayîşê Kurdan qebul kerdo, çirey nivato Kurd çinî. Lakin o zulm û zordarîyo ke uca de Kurdan beno, yanî o zulm û zordarî dewam kerdo. Vat Kurd estî, ama zulm kerdo Kurdan. Sen, a eyaleta Kurdistan esta, raşt a, name yo, ama bi ziwanê dadî ra perwerde çin yo. Tena sey Tirkîye, yanî qedexe nîyo, kultur ti eşken, yanî ma binê firsat esto Kurd bi kultur xwu bicî, qedexe nîyo, lakin resmî nîyo, fermî, dairanê dewletan de, hukma, mekteban de, unîversîteyan de Kurdî perwerde çin yo. O Kurd, parlamenterî Kurd sey parlamenterî Kurdistan uca de nî, o sey Kurd parlamenter nî. Her roj, her roj hîrê çer Kurd yenî dardkerden, yanî ma pîya ra vînena, heme dinya vînena. Îran, Tirkîye ra, Iraq ra, Sûrîye ra yo ferqê çin o, tenê Îran, kulturê Îran de, ona asîmîlasyon û, ma vacî, zor Tirkîye. Înkar û asîmîlasyon çin o. Înkar û asîmîlasyon û zor sey Tirkîye çin o. Yanî kulturê Îran de Xwura zafkulturî, zafziwanî ameya qebulkerden. O tarî Îran ra, kulturî Îran ra yeno. Ma nika kek Selîm, yanî wazenê, na tu Bakur de, yanî no proses ameyo çi merhele? No dereq de yo di çîyin vacî, bacê ez mamosta Muhammed ra semedî çî persena, yasayî tayê çîyan persena. Huqûqî tayê çîyan persena. Yanî prosesê Tirkîya bê teror ya jî prosesê entegrasyon ya jî prosesê demokratîzekerdişî Tirkîya, eger ti nê persenî, wenê ser o ti zî name nişkî name bikir çi proses. Yanî, belê. Yanî şarî ma a raştî, yanî gêj bîyo, yanî se vacî nê ra filan. Ey ra mi şexsen tercîh mi ez von prosesê Tirkîya ya bê teror, na yen mana ke, yanî tinya Kurd hedef ê û Kurdî sey potansîyel teror yenî qebulkerdiş. Ey ra zî nêmend Tirkîya mintiqaya bê teror. Ina rê arda sevîye ke tebîr Tirkîya de zî hîrê parçeyê bîndan zî eger meseleyê Kurdon bo, heqê xo Kurdon bo, meseleyê teror ya û Kurdî potansîyel teror, yanî no çî ra yok çî netîce nivîcîya. Sere ra ma vatib, nê ser o zaf umo qalîkerdişi û reya umumî ê Kurdan de zî ne tenya ê roşnvîran, ê nuştoxan, ê sîyasetmedaran, ey ge teberê xetê entegrasyon de, sareyê nîne zelal û sere da vanê ke nê ra çî nêvecîyeno, xapênayîş û wext qezençkerdiş û Kurdî entegrê dewlet û komelê Tirkan bikirî. No çîyo ke sere de omo vatişî, no het ra îsbat bîyo. Moneno hetê şarî ma, şarî ma zî a raştê bawerî şarî ma pê çin ya, bilhassa kitlego rey dano DEM Partî ya zî nika partîya çi ya. Yanî sareyên de zî bawerîyê çin ya, yanî yo çî bibo. Ha, netîce omo reso ça, kam tarefî çi wazenî, dewlet sere ra çîyo givo, eynî mîhwal dewam kena, vanê ma tu heq waad nêkerd, ma yo soz nêdo herhangî yo çî, yanî ne Kurd bibi warê heq, ne ziwanê Kurdo, ne nasnameyê Kurdo, ne sewbîna çî. Tenya mesela teror wedarî û tenya eger ewî şart bîrê ca, ome raseya noxta ke ma êdî qayyum tayîn nêkenî, nê de yo muşterekî o rapor de vîcîya, êdî yên de, yanî Tirkîya lazim o, heta mecbur a ke qeraranî huqûqê mîyanneteweyî û Mehkema Heq Însanê Ewropa biyaro ca. Nê di çî hetî dewlete zelal bî, hetî Îmralî û PKK înîn ra yo waştê yîn yo çî yîn çin o. Yanî çîyo dewlet vûnê eynî çî ra. Omo ge eya noqta çîyo peyeno ge Abdullah Ocalanî va, yanî sinîg Amerîka de, ma zanî Amerîka pêra virazîya, heme welatonê Ewropa ra bigêr, cîyon bînî ra însanî şî uca, Îtalyan, Fransîz, Îspanyol, Swêdî cî, sobna dewleto ra, welato ra însan şî yo muşterek nasnameyên virazîyo Amerîka. Ew zî henî çara omo Amerîka, Vespucci ra omo, name çara bîyo, kimlîg yîno muşterek û îngilîzkî bîyo zon yîno muşterek. Çîyo ke Abdullah Ocalan wazeno mo aya noqta û no temel de Tirkîya demokratîze bikirî. Hetî dewleta, yanî yew çî eşkera nêkerd, somut yew çî çin yo. Belkî umeya noxta ge tanî çîyo gamon berzî, sê qayyumî, sê tanî însanon hepis ra veradî, girêdayê Rojawanî bi, Rojawa bi sê girê, endeks uca kerdibi. Uca ra pên ke Îran, meselê Îran vicîya, şerê Îran û Amerîka vicîya, seben inkey zî endeksî Îranî kerdo. De Îran de seben ey ra dewlet xo zaf giran kerdo. Çîyo gi belkî mecbur bibînî tanî gamê gi bîştêne, nika eyînî zî dê edelnayîşî dê Îranî se bibo. Rewş bi kilmî wina ya, yanî werte de yo gama somut, yo qezenc hetê Kurdun ra çinê bîyo. Yo eşkera sere de wina, nika zî netîce wina yanî. Erê, hela bîn kek Sidqî behsê çi kerd, yanî Abdullah Öcalan Tirkîye ra çi wazenanî se vano. Abdullah Öcalan manifesto ke, yanî PKK tasfiye kerd, PKK qedîna, o manifesto de vano entegre, yanî dewlet benê û heme cayan de, yanî ma vaj Sûrîye de, Iraq de, Îran de, heme cayan de gereka Kurd entegrê a dewlet bibî û no zî bin îdare, bin hukimdarî Tirkîye de bibo. Û no rapor ke meclîs de, yanî ame wenden, îta 16 sayfe ke Abdullah Öcalan, yanî vato, çi waşto, tede nuşte. Uca de zî vano, ez Rojhilata Mîyanîn de yo sîstema bin îdarê, bin hukimdarîyê Tirkîye de gereka biyero awan kerden. Yanî bin îdarê, bin hukimdarîyê Tirkîye Rojhilata Mîyanîn de yo sîstem bibo. Û xo no şerê Îran û Amerîka de zî KCK an zî îdarekerdanê PKK kahan, tayînan reyna va, yanî Tirkîye wa warê Kurdanê Îran vecîyo. Tirkîye wa reyna, yanî înan rê kekeyê bikero. Înan sey înformasyon wextê ez bidî. No peynî heftî de şima Diyarbekir de tayê roşnvîr û aktîvîst û ma vaj sîyasetmedarê Kurdan amê pîyet bi namê Platformo Netewî yê Kurdan yo platform awan kerd, na ro. Armancî nê platform çi ya? Sinî yo xebat şima girewta xo ya ver? Sinî planî şima, projeyê şima semedê ameyoxa çi? Belê, Kurdê Bakurî şima zonî hetê temsîlê miletî de, temsîlê millî de, yanî yew kemone vengone esto. DEM, PKK, cephe yin vonî ma Kurdon temsîl kenî. Feqet ma inî meseley peyenî ey Rojavay ew ino meseley Ucalan Tirkîye, wexta ku ma tehlîl kenî, ma ewnînî yew waştey PKK ew DEM inî bîno, yanî çîyo ku ma vajî qezencê Kurdon ew millî çik nêwaşto. Mesela Ucalanî zîndon ra vecî, Selahattin Demirtaş, HDP kadro yine ma wazenî, ma nêvurnê. Feqet ino qezencê ku ey milet nîyo. Qezencê milet se beno? Mesela yew statu bibo veyaxud ziwanê Kurdon yew bibo akredîte, pey bi gedey ma pey bi zondê xo perwerde bibî. Ma bî şinasnayîş, çîyo ke ma temsîl kenî milete Kurdon, ala Kurdistanî bena, cografyay ma nomeyay beno, Kurdistan beno, we ma bişî xo ay bikî. Yanî heme hewa ra yew milet, ma vaj dinya de şart çinay we yew milet rê temsîlkerdişî ay de, şinasnayîşî ay de, ay hewa yew çî rojevê ay meclîsê Tirkîya de, hukûmetê Tirkîya, dewleta Tirkîya de ma nêveynenî. Ez ino malumat bido, halê hazir Bakur ew Kurdê ma ke hanî metropolê Tirkîya de yî zî, Yanî ayo epey însonî ma zî, yanî Îstanbul, Îzmîr, Ankara de, ma vajî Xetay, Adana, Mersin, Antalya de kurdê ma ke rewna zî hanî Anadolu de ma vajî bênetey Ankara, Konya de, xura Sêwas heton sînorê Kurdistanî. Yanî bê temsîlî, hîrê xebatê halê hazir est. Yew xebate cephey PKK ma vajî kena, însiyatîfê Yewbîyayîşê Demokratîk, Demokratîk Birlik Însiyatîfî. Yenî par dest pê ke, toy partî marjînalî, heta ey tirkon zî hanî monde. Toy partî grubê marjînalî hanî monde. Yanî Tirkîye ki niştîcî Kurdistanî çimon de ma se. Eqalîyet ma aynî nêvonê. Ay eqalîyet ki eleqey ma yin pey çinî yo, ay îdeolojîk yew ay o. Inî yew îdîayên vernez. Şima zonî, 2007 DTK, yanî yine kongre îşte demokratîk, yanî yine ay çax ava kerde. A mesela nêşî serî. Yew xebatî zî, na xebata ki ma ha kenî, ma va Platforma Netewî Kurdo. Şexsîyetî ma 10 seheb şexsîyetî Kurdo. Ma bangawazî kerde. Însonî ome yew heyetê ki, yew meclîsê ki halê hazir saz bi. Xebata hîrin zî partî ma ki muxalefetî. Ma vonî partî ma ki meclîs de temsîl nêbenî, meclîsê Tirkîye de. Yanî DEM ew Hudapar şima zonî temsîl benî. Ey Hudapar çer hebê wekîlî ay estî. Ey DEM zî nuzdî şeştî wekîlî ay estî. Enî wirdî partî temsîl benî, xeyr cin ay partî bîn. Yanî Hak Par, PAK, PSK, 12 heb partî may qanûnî halê hazir ey Kurdon estî. Maşallah. Yê zî çaresêna aşmi de yînî zî yew civînî kerd. Ez hewna çavdêr bîyo, ez aya kombîyayîşê eşyo ma muşahede ke. Yê zî wazenî bî têhetê yew blok bî. Eger na xebata ma ew ey partîyonê muxalefetê Kurdo ma va, ma yewno resî înşallah yew blok bena. Yanî gerçi ke nome ke nê çind caiz, caiz nîyo, 2005 de şima, haya şima esta TEWKURD. Belê. Îlon de, aşma Îlon 2005 bi. Belê. Diyarbekir de saz bi. Yanî sey TEWKURDî a modeli, şemsiyey ki sebay temsîlî, yanî grubî, şexsîyetî, rûsipî, STK'yî, ma va civakî ma heta ma bişî, lingê yey xortî bî yanî. Belê. Ay çax 20, 23 hebî sazî, mesela TEWKURDî temsîl kerdinî. Ina civîne, ina kombîyayîşo ke 28 û 29 Diyarbekir de ma omey têhete, 12 hebî grubî omey, yanî ma şinasen cemaetî, grubî, STK'yî, şexsîyetî zî bî tabî. Ey partîyon zî çer poş partî, grub yînî zî, civîna yînî zî bî, hefteyke, di heftey verî bî. Belê. Xayey ma enî wirdî grubon ma, yanî partîyonî ma ew enî Platforma Netewîya Kurd, ma biyarî têhetê, wa yew çik do ayo hîna xort bîyo meydo, tira pey zî ma nêvac eno bes o. Ay însonê ma ki tebera mendî. Yanî Kurdistan maşallah şima zonî. Yanî hem coğrafyay ma hem zî hijmarê ma, yanî nufusî Kurdonê ma vacî Bakurî û ey metropolî Tirkîye pîya nuzdê 20 mîlyonî teqrîben, yanî çew nomartî, feqet teqrîben ona 12 mîlyonî, 12 mîlyonî vonî Kurdistanê Bakur de, ew ay bîn zî metropolî Tirkîye. Tabî diaspora ma zî muhîm a. Yanî ay temsîlî ki ma vonî çar parçe Kurdistan ney, mesela Bakur warî esto, hukmatê esto. Evet. Ey Kurdê Rojava temsîlcîyên estî, sazîyên estî, ey Rojhelat keza. Kurdê Bakurî, metropolî Tirkîye ew diaspora ke mesela sey şima şexsîyetê ke Bakurî, yanî Bakur ra şî diaspora, hîcret kerdo, sewna sebeb şî, keyfî zî şî, seba maîşetê xwu zî, ma ferq nê dekenî mondî yenî. Dîaspora zî muhîm a. Çünkü yanî ez hijmarê tam nêzono, feqet bi mîlyono însonê ma hanî teber a. Xaseten Almanya, yanî dewletê bînî, inka halê hazir Kanada zî, Amerîka zî, heme ca zî kurdê ma şî yanî. Aynî ma zî heway ma vacî sewna mileto, vila bînî miletê ke ma vacî tadadey. Eger ma bişê dîaspora ew îrtîbat yena kurdê Bakurî ew kurdê kanî metropolê Tirkîye de ay bikî, tira vê eceba kurdê bînî zî, yanî yenî têhetinî. Toy ombazê ma halê hazir bi ino rewşê PKK bû, îşte DEM bû, ay bû, hewce nîvûn bira ke tede, yanî ina mesela ser o xeberî bidî. Feqet ez texmîn keno, yini mond zî yew munaqeşe esto. Yanî yew bedelnayîş ku DEM mond vecîyo. Feqet dewleti zî, Ocalan zî teyna nêve, yanî proje yin zî estî. Feqet ez texmîn keno projey kurdon zî gerek bibî. Yanî ez tebana Huda-Parî zî, tebana DEM zî millî hesebneno. Yanî sey xo hesebneno. Ma xo yin ra cor nêhesebnenî. Feqet ma vacî sîyaset yine resmî veyaxut ay temsîl, ay ma vacî vîtrîna yine, ay ki yin temsîl kenî, îxtîlafê ma esto. Feqet xaseten Ocalan, ew ay ki ma vunî Apucî, ina mesela peyen ser o ma hînî zaf yewno dejnaw. Yanî polemîk bîyo, çî bîyo. Ma seba ki ma vunî ma wazenî temsîlê mileta bikî. Yanî ez parêzer o, ez parêzerê mileta xo buse, bi ino mantiq yine, bi ino rewşî yine ma nişnî pê bikî. Feqet înşallah yew bedelnayîş yine de bibo, aqil bîyo yine serî ser de, ino çîyo ki Ocalan vono ew aqilê ma qebul nêkeno, inî çîyon ca verdî. Mesela ma Rojava de veynenî, 10 serrî yê weyra serdestî bî, ala Kurdistanî nêverdanî însonê ma dek xo dest numayîşî ki bikî. Feqet ma ha veynenî mesela, meselay Îranî hêrişê Kurdistanî ke, xaseten Neçîrwan Berzanî keyey û Serok Berzanî zî va hêriş kerdo, muwafeq nêbî. Bi alay Kurdistanî însonê ma mesela numayîş de, hanî kuçon de îtiraz kenî. Ewta zî mesela Newroz de, ina Newroz de en zaf alay Kurdistanî asaynî, hînî sey par zî bî, feqet imsar hîna zafî bî. Tesîrê apoîstey çindi kemî bû se, indi xeta millî xort bena. Ma nêvin îllahî wa ma dima bî. Wa însonê ma rar û raşt bî, wazenî wa bi wasitey kumî benî wa bibî. Yanî DEM zî wexto ke bibo partîyay millî ey kurdon, wa dima. Yanî yê xeta mileta ma ra dûrî kewtê. Nê ki ma der yew bahane nêgeyrenê. Ma tu yew partîya xo ra bahane nêgeyrenê. Çunkî ay ki raya xo donê DEM zî birayê ma, ay ki donê Huda-Par zî, ay ki donê partîyon bînon zî. Duay mi ina ya ki yanî îtîfaqo ki yew ayo bibo, yanî hera bibo. Mesela ina mesela, ino îxtîlaf 10 serrî Rojava de bi. ENKS, TEV-DEM, PYD pê nomeyne. Tabî fesadey Tirkîya esta, Îranî esta, Esadî esta, nêverday. Ad yeni mond zî destê dewleton estê. YNK û KDP şima ha veynenî. Ena serrêk zêdêr û mesela ay bîyo, şî sandiq ome, hukmatêne çinî yo. Peşmergena 20 serra anî beno yewe, vonî tewrîk ora bî yewe, feqet ma ay nêveynen. Yanî milete ma rewş, ino rewş ina heta begemnê. Kurdê Îranî şima zonê Rojhelatê îlan ke ke ma omey têhetê yew bloqî, yew îtîfaq kerdo. Baş o, înşallah, yanî şert û dinya, merc dinya, ey, yanî in herêmî Kurdistanî ew der û dorê ma, ma mecbur îtîfaq kenî. Ma gere îtîfaq ay bikî, bipawî. Yanî ma heme gerek biwazî, ma îtîfaq biwazî, ew gore îtîfaqî zî ma xeberî bidî. Yanî têgeyrê ma zî, vatişê ma zî, uslub zî gerek gore yey bo. Feqet, belê. Yanî in çerçewe de ma nînî. Belê. Belê, zaf zaf spas kena. Belê, mamosta Muhammed, nika mi vaya yo persê min a aliyê yasayî huqûqî ra esta. Nê rojan reyna, yanî yeno nuştiş rojnameyan de an zî înternet de ke Tirkîye de na hazirtî esta ke tay yasayan bibedilnî. Yanî semedî hem no proseso ke ma tayê vanê Tirkîya be teror, tayê vanê entegrasyon, çi vanê vajê, yanî no semeda tay yasayî bêrî bedilnayîş. Ti sey huqûqnas, yanî sinî wanenî, tuway esto, çin o, çi bêro bedilnayîş, ti çi pawenî? An zî Yanî rewna ke ma xwu ra vanê Tirkîye rê yasayên de newe lazim o, yasayo pîl. Tirkîye vanê anayasa. Çimkî na yasa çarçovey ay bol teng a. Yanî cur bi cur merdumê Tirkîyeyî esta. Her milet ra, her dîn ra, her mezheb ra milet Tirkîye de jiyan kena, ciwîyena. Feqet her jew babetên o, feqet yasa çarçoveyê ci hendik teng a, merdimî zafê ci tevera manenê. Yanî mîsal kurdî tevera manenê, elewî tevera manenê, cihûyî tevera manenê. Yanî yasa pêrna xwu de nêheweynena. Ay ra ma tim tim vatê, hewna de ma de vajê. Yasayon de pîl, çarçoveyê ci hera, Tirkîyeyî rê lazim a ke no zî sulh û aşîtî û îtîfaqê Tirkîyeyî rê mecbûr o. Yanî eke no wina nêbo, no şer û pevçûn, no ma vajê ragêşî tim û tim do Tirkîye de bibo. Yanî kurd û tirka do sulh nêkero, tim do pîya biancê, rageşîn do mîyanî mîyan bibo. Elewî û sunnî zî do pîya nêkerê. Laîk û sekuler û ma vajê oldarî zî do pîya nêkerê. Lazim o ke no çerçeve de jew yasa bibo û ewro zî ma vajê jew helwest Tirkîye de esto, o tamar Tirkîye de vano ke ma jew yasayan de pîl, yasayan de hera û yasayan de ma vajê her kesî heweyneno ma virazê. Sifte lazim o ke o tarîfê hemwelatîbîyîş bêro dekişkerdiş, yanî bedilnayîş. Ewro vanê ke o ke Yanî her hemwelat Tirk o. Her hemwelat Tirkîye Tirk o. Her kesî keno Tirk. Ê winî nêbeno. Yanî her kesî keno Tirk, her kesî keno, ma vajê Atatürkçü, her kesî keno Kemalîst. Yanî yasayên wina nêbo, her kes Kemalîst nîyo. Her kes Atatürkçü nîyo. Her kes Tirk nîyo. Yanî no coğrafya de her kes esto û her kesî xo rê bawerîya ci esta. Emelê ci zî zey bawerîya ey a yanî. Are ma vanê sifte o tarîf lazim o ke bibedelîyeno. Degiş bibo yanî. Ya şima de kok ra hewa de tarîf nêkerê, yan zî şima de her kesî dekerê mîyan. Senî şima behsê tirka kenê, şima de behsê kirda zî bikerê. Na jew. A didin, heqê perwerdeyî Tirkîye de meseleyên de bol xorî ya. Û bol zî xwu daya xwu ver. Na mesela zî lazim o ke hal bibo. Na zî fina raşte raşt bi yasayêndo pîl, yanî anayasaya girêdaye ya. Ewro anayasa ray nêdana ke perwerdeyî bi ziwanê dayîk mekteban de bibo mesela. Na çîyêndo muhîm a yanî. Ewro kurdî fina asîmîle benê. Ewet, heme cayan de ma vajê, heme dezgehan de, heya heme kuruman de Tirkîye de vanê kurd înî estê. Kurd ameyê qebulkerdiş, bi ziwandê xwu ya, bi çandê xwu ya. Feqet fiîlîyate de, tamam, ziwana qebul esto, feqet fiîlîyate de o qebul nîyamew ca. Yanî ewro tutê ma, gedeyê ma mekteban de ziwandê xwu ya perwerde nêbenê. Ê xwura ziwan wexta ke perwerde nêkewo mekteban, o ziwan hinî mergî ser o yo. Hinî mergî ser o yo yanî. Ziwano ke qeçî, gedeyî, tutî qisey nêkenê, o ziwan nêşeno zaf seran jiyan bikero, biramo. Ay ra sebeb ewro yasa û pîl zî vano ke bê ziwanê tirkî mekteban de perwerde qedexe yo. Raşta raşt na yasayî mîyan de esta. Ê yasa de no zî gerek bibo degiş. Yanî Heta no degiş nêbo ma de tim û tim qalê ziwanê, heqê perwerdeyîyê ziwanê xwu ya ma de bikerê yanî. Ma tim û tim qalê ney bikerê. Ma de tim û tim şerê ney bikerê. Ma de tim û tim ney vajê, sîyasetê ney bikerê. Partîyê ma zî do sîyasetê ney bikerê. Ê ma vazê sazgehê ma yê sivîl zî do tim û tim heme babet qadan de, heme babet sebeba ê de vajê yanî. Ma zî ekranan de tim û tim ma de qalê ney bikerê. Ê ney rê çi lazim o? Ney rê yasayon de pî de jew tenzîm lazim o. Yanî o heq ancak yasayo pîl ya yeno dayîş. Ay ra sebeb nê di xususîyetî zaf muhîm ê. Eke nê di xususîyetî çareser bibê, yasayo pîl de ma vajê çerçeweyê ci hera bêro girotiş, o çax nê wirdin pirsî, meseleyî zî çareser benê, hal benê. Wexta ke nê wirdin pirsî hal bibê, çareser bibê, xora mesela kurdan mi rê ka, mamosta Sidqî zî tiya muheqeq o do heq bido min, sera 80, sera 80 mesela kurdan Tirkîye de hal bena. Ê binî hinî benê teferruat. Yanî statûko zî xo ra dima yeno. Yanî mileto ke ziwandê xo ya qisey nêkeno. Mileto ke milîyetê xo ya nêro nasnayîş. Problem xo ra uca de yo. Eger milet milîyetê xo ya bêro nasnayîş, o çax xo ra problemêndo gird werte ra hewadîyeno. Û miletên ku bişo tutanê xo, gedanê xo, qeçandê xo, ziwandê xo ya perwerde bikero, fina ma vajê problemêndo zaf gird, vêşî gird werte ra hewadîyeno. Ê nî di problemî hewadîyê se, xo ra jew kurd hinî benê wahar statuko yanî. Yo persa kilm, persa kilm pekî, yanî wina ke yeno munaqaşakerden, wina ke ez taqîb kena, ma taqîb kenî, yanî partî gird ê meclîs vanî çer madde nay, yanî nînî bedilnayîş. Çer madde zî esas. Ez vana na çehar madde mîyan nîyê xo ra. Çîyo ke ez vana nê çehar madde mîyan nîyê. Yanî çehar madde degiş nêbê zî xo ra nê madde ê maddeyana girêdayê zî nîyê. Nê ayrî. Yanî çîko ti vanî, yanî partî ko meclîs de nê partî yanî çi wazenê zaf kilm û ma zaf wext vîyert, ma hêdî hêdî bixedinê. Ya raştay, no prose, proseyên ma vajê çareserîya meseleya kurd nîya. Ya ma ney biyarê xo vîrî. Ya çunkî winî çin yo. Na prose, prose ma vajê halkerdişê terorî yo. Hewardayîşê terorî yo. Ya çareserkerdişê terorî yo ya, şiddet yo yanî. Yanî Tirkîye vana ki ez terorî xo mîya ra hinî teber kena. Teror wa mi mîyan nêmano yanî. Kurd xo rê pawenê, hêvî kenê, vanê ya na prose ra ma rê çîyêndo artî bivijîyo, çîyêndo pozîtîf bivijîyo, musbet bivijîyo, ma ci ra fayde bivînê. Çîyêndo winî çin yo. Jewna prose lazim o. Yanî nê proseyî dima jewna prose lazim o. Ma nê proseyî nêşenê vajê çareserkerdişê kurd. Çunkî winî çin yo yanî. Xora Tirkîye zî winî nêvînena. Tirkîye vana ke vana biratî û bê terorî. Yanî biratî û bê terorî mîyan de meseleyê kurd çin ê. Ma gama verên çîyo ke ma va na nîna nîqaşkerdiş. Belê. Yanî meclîs de keso nêvano ke ya ziwanê perwerdeyî wa bêro nîqaşkerdiş, ma ney zî qisey bikerê. Ney ser o zî ma vajê, munaqeşe bikerê. Ma pê îqna bikerê. Kes, ya derdê kesî çinî wa meclîs mîyan de. Coka ez a vana, eke na mesela çareser bibo, yan zî na prose bi dawî bibo, lazim o ke jewna prose abîyo. O zî nameyê meseleyê kurd. Kurd çi wazenê, kurda rê çi lazim? Kurd ra çi heq kerdo? Yanî proseyêndo mustakîl, xoser, sade, çoşmeyê ma vajê heq û mafê kurda geyrena. A prose ma rê lazim a. Belê, zaf zaf spas kena. Mi va belkî yew kombîyayîşê kek Selîm zî esto, ê mi zî esto. Mi va belkî ma yew saet de biqedîne, reyna ma yew hema hema bi saet û nîm. Zaf zaf spas kena şima rê, reyna yew bername zaf baş bi. Qala xo ya peyîn wazenî kek Selîm ti dest şikir, qala xo peyîn vajî. Yanî zaf teşekur kena her di embazon rê û temaşekerdoxonî ma rê. Baş beno, yanî seba ziwanê xo ma nê programon dewam bikirê. Seba ziwanê ma zî zaf ez muhîm vênena. Û hem kak Muhammed Ata Yüksel û kak Sidqî rê zî selam kena. Ma reyna yew bîn vênê yanî. Înşallah. Belê, mamosta Sidqî. Yanî înşallah, hanî program bibi wesîley, yanî ma hem însanonê xo resê, hem zî zonê xo aver berî, kulturê xo aver berî. Ew sîyasî zî tehlîlî înşallah îstîfade bikî, inê ki ma goşdarin. Belê. Ez zî silam û hurmetê xo kena şima rê. Homa tewfîq bido. Spas weş. Spas weş. Belê, temaşekerdoyê ercîyayê ma, reyna amê peynî yew bernameyê Panorama. Şima hemîyan rê spas kena ku şima wext xo abirna ma temaşe kerdê. Heme embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma ci rê spas kena. Embazanê teknîk, Ozan û Newroz rê spas kena. Bimanê weşîye de. Û mîvananê xo rê, misafiranê xo rê zaf zaf spas kena. Bimanê weşîye de heta bernameyo bîn. Şandê şima weş bo.